merci à Frédéric Dubé qui a fait déplacer son papa. Là, on va avec la dame qui a reçu le premier texte de Daniel. Marie-Louise Bibiche Mombo. Ouais. Joli nom. Marie-Louise Bibiche Mombo de la République démocratique du Congo. Dite démocratique du Congo. Ok, je précise juste, Marie-Louise est mon prénom, Bibiche est mon surnom, Mombo est mon nom de famille. Ça fait 3 jours qu'il n'y a pas d'électricité. C'est le soir que tout se gâte, il fait noir obscur, pas de télévision. Des fois une radio à pile, les enfants dorment, plus de jeux, pas de vie comme qui dirait. Ou plutôt si. Ils sont là, juste autour, à me chanter leur hymne national dans les oreilles, maudite bestiole. Piquez, mais ne me chantez pas votre refrain. Une courageuse vient de me piquer, là, sur le haut du genou. Maman dit que ça m'apprendra à m'habiller court. Je pense plutôt qu'on devrait déménager. Je rêve de partir, n'importe où. Je devrais essayer de dormir maintenant et rêver, la seule chose à faire dans cette absence de vie. Mais je n'arrive pas à fermer l'œil, les moustiques m'ont déclaré la guerre. Ces ennemis de la nation, ma chair et mon sang. J'attends avec impatience le premier chant de ce maudit coq, signal qui me libérera de la nuit, de la chaleur, des moustiques et du manque de sommeil. La belle époque où la vie me porte et où tout va bien me manque. Il n'y a pas de surhomme. Je l'ai compris à mes dépens. Papa pour moi était Superman jusqu'à ce que je le perde. C'était hier, il y a 10 ans. Le monde s'écroule, je ne suis plus que révolte et rancœur. Demain me fait peur rien que d'y penser. Moi qui n'ai jamais manqué de rien. Un toit, des études, des jouets, des poupées, Barbie et Ken. Un véhicule pour mes déplacements. Mon père n'est que fonctionnaire de l'État et pas autre chose. Mon enfance se souvient de Saint-Nicolas et du Père Noël. Enfance congolaise pourtant heureuse. Enfin l'aube, un nouveau jour, le coq vient de chanter. Le deuxième texte est un hymne. Enfin, vous comprendrez. On est toutes quelque peu pareilles. On a des envies de nouveauté, de sexe, de bien-être, à côté de la routine métro, boulot, dodo. Envie parfois d'une vie de rechange. Quinoise ou italienne, parisienne ou somalienne, québécoise ou iroquoise. La preuve, quand on a mal dedans, l'effet est pareil. Quand on sointe de l'intérieur, larmes, sueur ou sang, ce sont les mêmes couleurs, la même douleur. Je rêve d'une vie de rechange qui viendrait balayer tous mes soucis. Ceux liés à la situation politique et combien étouffant dans laquelle je vis dans ce monde-ci. J'étouffe de tant de manques. Envie d'être ailleurs, vivre les soucis d'ailleurs, trouver des amis d'ailleurs, avoir des merdes ailleurs, plus ici. Bouger de là, de la terre, vivre dans la mer, dans les cieux, dans le sable, ailleurs. C'est ainsi la loi suprême de la nature, toujours partir. D'abord, quitter la quiétude du sein de sa mère, voir la lumière du jour, ouvrir les yeux. Ensuite, quitter l'enfance avec son sommeil douillet, sa totale confiance en ses parents, en la vie qui vous portait et vous berçait. Avoir ses règles. Tous les mois, sointer rouge. Douloureusement des fois, tranquillement parfois. Faire des choix, y aller ou pas, foncer ou laisser courir jusqu'à ce qu'en fin de compte, on fonce. Je ne suis pas ma mère. Je ne fais pas partie de la race des politiquement corrects. Je ne suis pas non plus radicalement une africaine exotique. Je vis le siècle du net, des portables, des McDo, de la mondialisation, de la pauvreté, des guerres, du terrorisme,
du Hezbollah, des génocides, de l'IVG, du HIV. Je ne suis pas ma mère. Je veux pouvoir choisir mes manques, mes merdes et mes embrouilles, mes hommes, ma vie et ma destinée, parce que je vis mon temps, pas le vôtre, pas le leur. Je veux qu'on me laisse vivre avec mes risques, mes hontes, mes rêves. C'est ma vie, après tout. Marie-Louise Bibiche, merci beaucoup Marie-Louise. Elle fait partie, elle siège au conseil d'administration de table de groupe de femmes de Montréal. Merci. Et puis, c'est ton premier passage, tu reviens nous voir avec d'autres textes. On va continuer avec Dominique Séguin. Juste à côté, à ma gauche, elle est prête. C'est pas sa première visite, c'est une deuxième visite à Vivement Poésie. S'il y a des éditeurs dans la salle, n'oubliez pas, elle a plein de textes, très beaux textes, elle veut publier maintenant, là. Elle a trop attendu. Ouais. Alors, je vous annonce une belle nouvelle aussi, avant de laisser le micro à Dominique, j'ai un ami éditeur qui a une maison d'édition Nord-Sud, qui m'a appelé avant, il m'a dit, tiens, Fulgence, j'ai une idée, j'ai un projet avec toi, j'ai pensé à toi, je dis, t'as pas rêvé. Moi, quand même, il dit, non, on parle de poésie, il aimerait bien mettre les textes de Vivement Poésie dans un recueil qu'il va publier. Alors, ça va être quelque chose pour tous ceux qui viennent à Vivement Poésie, qui écrivent, vous allez envoyer les textes, je vais lui transmettre, il va faire son choix, il a son comité de lecteurs, bien sûr. Et puis il aura un recueil de poèmes avec les textes de Vivement Poésie. J'étais très, très ému quand il m'a dit ça il y a 2 jours. Et puis donc vous pouvez m'envoyer des textes à vivementpoésie.yahoo.ca. Vos beaux textes, hein, pas les textes qu'on va rejeter tout de suite là. Voilà. Alors il aimerait faire ce recueil spécial Vivement Poésie, tome 1, et puis on va aller tome 2, tome 3, tome 4. C'est son idée, c'est l'idée de cette maison d'édition, une nouvelle maison d'édition d'ailleurs, qui se porte bien. Donc, c'est un clin d'œil à toi aussi, Dominique. Je vais te le présenter, Karim, il n'est pas là aujourd'hui. Si tu veux mettre tes poèmes dans un seul recueil à toi, je vais vous présenter et puis on va voir ce que ça va donner. Alors Dominique, fille éternellement amoureuse des mots, elle trouve que c'en est assez décrit dans l'intimité des 4 murs et doit communiquer sa poésie, ses chansons tout en plaisir et passion. Elle écrit aussi des arrangements pour les chorales, alors avis au chef de chœur dans la salle, s'il y en a dans la salle. Ce soir, elle va nous lire des poèmes et textes de chansons, c'est pour texte à elle, oui. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Dominique Séguin. Alors, je vais vous lire les textes de chansons. Immensément petit. Le refrain. Du plus petit au plus petit, de si petit en si petit, tu me trouveras, tu me trouveras. Ne me cherche pas sur la mer, ni dans les vastes déserts, derrière le grain de poussière, tu me trouveras. Tu y verras mon grand, très grand amour pour toi. Ne me cherche pas en plein soleil, ni son rayon, ni l'arc-en-ciel. Sous l'ombre d'un brin d'herbe, je serai là. Et jaillira mon grand, très grand amour pour toi. Du plus petit au plus petit, de si petit en si petit, tu me trouveras, tu me trouveras. Ne me cherche pas sur la scène, aveuglé par les projecteurs, un à un, tu les éteindras. C'est alors dans la noirceur que t'éblouira mon grand, très grand amour pour toi. Du plus petit au plus petit, de si petit en si petit, tu me trouveras, tu me trouveras. Ne me cherche pas en regardant le ciel, mais son reflet dans flaque d'eau. Tu y liras mon grand amour, très grand amour pour toi. Plus petit que l'infiniment petit, invisible dans l'univers, j'ai le vertige d'avoir en moi si grand amour, amour pour toi.
Qui un jour ne s'est pas senti cassé? La cassure. Refrain. En moi, c'est tout cassé. Je sais pas c'est quand, puis ni c'est qui. Ni le comment, puis ça vient d'où. Aide-moi à me recoller. C'est tout creux en dedans comme une amphore vidée de son vin. Encore. Surtout me lâche pas, je te crie ma vie. T'es ma lumière, mon point d'appui. C'est-tu à cause des autres ou bien de moi? Dis-moi, c'est qui m'a cassé? C'est pas au pic de l'adolescence, je pense que c'est au moment de ma naissance. En moi, c'est tout cassé, je sais pas c'est quand, puis ni c'est qui. Ni le comment, puis ça vient d'où. Aide-moi à me recoller. C'est-tu quand mon père m'a craché dessus, je voulais pas faire ce qu'il avait prévu? Ou bien quand mon chum m'a laissé, j'étais plus capable de me ramasser? C'est-tu le fait d'attendre ce qui vient jamais, qui m'a vidé de tous mes mots? Le silence me craque dans le ventre, il va me rendre sourde, je peux plus l'entendre. En moi, c'est tout cassé, je sais pas c'est quand, puis ni c'est qui, ni le comment, puis ça vient d'où, aide-moi à me recoller. C'est tout cassé par en dedans, ça s'égrène en petits morceaux, et puis ça retombe en lambeaux dessus mon corps et mon cerveau. Dis-moi toi mon nouvel amour, c'est-tu la nuit ou bien le jour? Que ça s'est cassé, c'est-tu pour toujours? C'est-tu pour toujours? Alors, on a notre jeune homme qui, un coup de cafard, vers 2 heures du matin, il décide de faire une petite promenade dans les rues solitaires. C'est le brouillard. Il y a seulement quelques lampadaires qui éclairent les extrémités des ruelles. J'ai fait ce texte, je dois le dire, parce que je suis très respectueuse des droits d'auteur. J'ai fait ce texte peut-être 8 ans avant que Ariane Moffat sorte Réverbère. Donc c'est ça qui arrive. Quand on fait rien avec nos textes, le temps passe, puis là quelqu'un sort une toune. Quelqu'un d'autre sort une toune, puis là tu vois tes idées passer. Puis... Fait que je veux juste respecter, dire que j'ai pas volé l'idée du réverbère avec mon lampadaire. Réverbère avec mon lampadaire. Bon. Alors le gars, il a un veston, cravate, chapeau à la Michael Jackson, les souliers noirs vernis, lui tout seul, puis il décide de sortir dans la nuit. Alors j'ai réintitulé le texte « Soir de ruelle ». Je danse avec un lampadaire parce que j'ai rien de mieux à faire. J'ai un coup de blues de saxophone, ça me fout à terre le trombone. En ville, la nuit n'est jamais noire. J'entends sous les transformateurs millions de cigales et des vagues de champs de blé sous les étoiles. Mes souliers craquent dans la ruelle. Ils sont trop neufs, mais les poubelles, fiers d'être sales pour les gros chats, me disent de rentrer chez moi. Le lampadaire de protester, mais qui vais-je donc éclairer? Le transformateur répondit, c'est l'asphalte qui est ton ami. Je tire alors ma révérence, oui, sur la longue queue du chat qui déchire le lourd silence miaulement plus aigu que grave. Fracas de tôle dans ma tête, cymbales, triangles, tambours, trompettes. Toutes les poubelles font la fête, le bruit triomphe dans son éclat. Tout un tas de lumière s'allume au désespoir de mon lampadaire qui perd son sens dans l'univers. Adieu, douce nuit de bitume. Merci. Merci beaucoup Dominique, merci beaucoup pour votre très beau texte. Jérôme Gaudreau, où est-ce qu'il s'est caché? La poésie est un état d'âme pour celle ou celui qui écrit. Vivre avec ces états d'âme peut être lourd. Rapidement vient le besoin essentiel d'évacuer cette poésie qui déborde en nous. L'exclamation d'un état d'âme devient dès lors un impératif pour tout humain. Étant en train de se noyer dans les flots de ses sentiments,
Je dis, quel que soit le moyen utilisé par la poésie, par l'âme, pour repousser la mort intérieure de l'être, est, sans aucun contredit, une action poétique. Nul ne doit comparer ou juger les moyens choisis par l'âme pour survivre aux vagues inondant l'âme. Seul un cœur choyé par un pouvoir conscient sera capable de commander à sa main d'appareiller la poésie au claquement de l'âme. Mon regard, c'est avec véhémence que pousse ostensiblement ma grève, comme un sépulcre s'engouant de mes automnes. Ce regard, soufflant faiblement, attend impatiemment au parloir de mes instants seuls. Étant si bien, mais si bien blotti dans les jets de mes rêves, j'aime être, attendre seul, même en pleine veule, que souffle l'autre. Mais c'est avec une concupiscence vannée, assis sur un souffle délictueux, que tanguent tous mes révérés désirs d'homme. Crainte, allusion, innocence, ravagée par le souffle inconstant des espoirs orageux, tout comme Notos ou Austère. Forte, la brise sait si bien casser l'illusion essoufflée de mon être. Elle nacre mes envies irrévélées lorsqu'elle lit ses craintes à mon espoir. Elle oublie de donner au rire l'illusion d'être crédible. Alors, même en ravaudant l'homme du fil des espoirs passés, et malgré tous les vagues collées à l'âme, jamais je ne te laisserai noyer l'aval de ces îles fortunées, garnies encore de verts désirs rougeoyants. Même sans la pétulance d'une brise et grévée de honte, ma grève aura cru. Je reste ici, seul, à l'écart sur ma grève. Écoutez cette dernière brise, elle est mon souffle ultime, ostensiblement. Face à Euros, j'attendrai une seconde, ou plus, les doux vents à venir en moi. Prochain, c'est Journée luneuse. Toi, ma douce tendresse nocturne, vêtue, lumineuse,
d'une peau de lune. J'aimerais que tu me désires. Du bout de mon lit, bordé sous 2 quatorzaines, d'attente non moins longue qu'un mât de misaine, j'aimerais que tu me désires. Savoir que tu aimes, me voir, fixer ton regard. Je suis ton amoureux fou sur cette terre de fantasmes tristes. Celui qui attend ton regard d'astres splendides. Je suis celui qui sérénade l'amour sous ton univers. J'aimerais que tu me désires. Colore-moi ce ciel entre nous. Illumine le bonheur sur mon visage de tes suaves et tendres éclats nocturnes. Permets-moi d'éblouir aussi ton regard sur moi et sur l'amour de nos nuits. Ensemble, oubliés par les jours sombres, amants de la pénombre ensoleillée, laissons naître à chacun de nos matins ces petits bonheurs d'être attendus par l'amour. J'aimerais te désirer toujours, que la splendeur de ton regard aime nos nuits, que séduite tu me laisses sous mes 2 quatorzaines, t'observer, te dévêtir pour moi de cette ronde peau de lune si désirable.